the food. There is no money that can pay Obama Abba. The amount of service to being a king, but ahle to serve us. Oh, Jesus. Sinenkokheli namhlanje ezifuna ukuserva, but he remained humble. Yena waqhubekeka ngoku being exalted, but waqhubekeka ezoserva yena. Hallelujah. Glory to Jesus. Amen. Ndibulisile man, ndicela ukubulisa, ndinibulise kulomxholo walapha ekhaya othi Jesus is the anointed king forever. Mani ndisithi tatudingeni phaa phansi tatudingenanga ityi yonke 10%, 15%, hlala phansi semke no 30% wonke directly ukhona 70, ufika iprofeti owakho 30%. Uyabona ngoku kushaya ku 10%, ngeke ngoku ndifuna ukuhonorisha utata, ndise ndiwuyekele utata ngomso. Nandiva abantu wayenzakwenza ufefe wenze uba utata akwazi kwela ekhona utata uqala ngokwam. Ayiona utata wenzeleyo, la 10% zamnikela utata. Nanza sike nje ndithandazise. Hallelujah. Glory to Jesus. Amen. So masithathe just want to greet ibandla phansi komxholo. Ndihloniphe nje ibandla phansi kwalo mxholo. Just ngumbuliso kwincwadi kwiPsalms 133 ungayinza kufundela. Behold, umxholo othi Jesus is the anointed king forever. Ithi incwadi yendumiso kwenye yengoma zikaDavide. Behold, how good and how pleasant it is for brothers to dwell together in unity. Ebona igama le-unity ngesingekho silibandla lakamoya ngePentecost without the unity. What draws the Holy Spirit on the day of Pentecost? Xa ndinexesha bendiya kucacisela uba iPentecost yayikhona nje ngePasika yayikhona, but iPentecost Old Testament yayingumlindo. But lena, because the brethren, they were one accord, and yabangela ukuthi the Spirit of God that was hovering in the beginning. Now, iGenesis yamaKristu yi-book of Acts ngexesha lePentecost. Ngoba kaloku kwi-Old Testament kukuzalwa kwebandla elidala, but ke ngoku kwiGenesis kuzalwa i-Old Testament. Now, in-New Testament kukuzalisekiswa komnqophiso omtsha. Ebefikile unozakuzaku uKristu wazakuza wagqiba walivula ikhuselo ukuba singene kwinaphakade. Ngoba behleli kwinaphakade kakade, sisuka kulo inaphakade sikulo sisingisele kulo. Lalikho lisekho soze lingabikho. Haleluya. Ngoba inaphakade yinto ekade ikhona. Ndim nje uzobuzo elevator nguKristu ndisuswa inwebu ndikwazi ukuoperate kwinaphakade. Kahle kahle asikwazi udlifa xa sithe savuka ngejudgment day. Uzophinda afena uKristu. Kanti lifa liba activated xa kutheni? Xa efile lo ebebhaleni uya. Emveni koko we eat and we inherit. Asizoku-inherita xa sithe safa. Mamela ufile yena, ilifa la activated. Ngoko asisaphila enyameni, siphila kumoya. Alikho elinye izulu elizayo, ugqibile yena. Ndimo funeka operate ngoba ikhuselo lisuksiwe ebelingumda phakathi kwa uthi le ndizawuphinda ndiyidle iwine ndakuyidla kunye nani ebukumkanini bacimba abantu xa siphinde safa ubo ngoku uthi kuxa ethetha kuLuke 16 uthi the prophets and the law were preached until the kingdom of God was until John came. Mamela, when kufika uJohn kuqhawuka umda we-Old Testament ngoba kuzozalisekiswa. Now, ubukumkani ke ngoku akuseyonto ezayo. It is not a future. It is a present tense. Ngoba xa yafikile uYohane uthe guqukani ngoba lo uzayo xa ndiyitolika uza ezozalisekisa. Xa efikile uKristu uthi guqukani ngoba ubukumkani buthwasile. Andiyazi ke ngoku obusibulindileyo xa siphinde safa. Sikubo ngoku ubukumkani.
Hallelujah. In the unity. It is like a precious oil of consecration poured on the head inhloko yebandla, not inhloko yakho. Seyithanda lapha only njenge oli sihle ngembili zika Aaron yekala ukota abashumayeli nakhona into ezikhohle. It's like an oil poured on the head, which is the church is umakoti and Christ is the head of the church. Kunjenge oli ke egalele enhlokweni, coming down on the beard, even the beard of Aaron. Aaron umele ababingeleli. Therefore, uba uJesu uanointiwe, bonke ababingeleli athe uKristu, athe uThixo kwincwadi ye-Exodus ukuthi thina we are the nation, we shall be nation of priests. Therefore, la olibiwe phezu koKristu isichaphazele nathi babingeleli. Ngoko ke ihla ezindeveni zethu nethe zika-Aaron, ezindevini zababingeleli, kunjengayo ke inhlanganisela yabangcwele, coming down upon the edge of his priestly robes, concentrating the whole body, kungcwaliswa ibandla lonke. It is like the dew of Mountain Hermon coming down on the hills of Zion. For there the Lord has commanded the blessing. Hallelujah. Hallelujah. Ngiyalibulisa ke ibandla elithe zinzi eligalelwe ngeoli, yagalelwe enhloko kuThixo uKristu. Yahla ke ngendevu ze Ephesians chapter 4 verse 11, whereby God he gave some the apostles, the prophets, the evangelists, the pastors and the teachers ukuze lisulungekiswe ibandla. Glory to Jesus. Sizawubheka ke ezwini lenkosi torhwana. Ndibuxhalana. Ndimcela uThixo ba everything that I thethile enhlizweni yami ndiyi-unpack kule ndawo. Hallelujah. Masiyeni ke kwincwadi ye-Hebrews chapter 1 verses 8 and 9. Hebrews chapter 1 verse 8 and 9. Khona la mhlabelelo wethezeni enizame ngawo. Sivumelana namakherubhi, Hallelujah. Kosu Jesu. Sivumelana Sivumelana